Love wami. Hey, sithando sami. U-right kodwa sithando sami? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila nami. Ufihleni kule mgogoza wakho nensila? Hawu, nensila mina. Cha, ngiyadlala, thambo lami lekhensa, ngiphatheleni for Valentine? Guess ukuthi ngikuphatheleni. Ayi, angazi, kucabangeki. Ngikuphathele inkukhu. Hayi, inkukhu kangeke. Hayibo. Kodwa-ke mina ngiphethe into e-different from your perspective. Qaqela ukuthi ngiphetheni. Hayi, angazi. Hawu, uzukuyithola-ke le nto le. Uma ungazi ukuthi ngiphetheni, awuzukuyithola. Chocolate. Si-chocolate le. Tada! Yini manje onginikeza yona? Awubona ukuthi ama-flower lawa ngikuthathele wona nje specially. Ngihambile ngaya engadini le yamaButhelezi lo othakathayo, ngawakha khona. Ngathi ngizokulethela wona specially. Awuboni nje leyo romance? Manje wayakhathela kanje wathi waxosha emathuneni? Hawu. Hey, ngiyadlala, sithandwa sami. Awuthi ngwazona kanjani? Okay, me. Indaba, what's going on? Indaba. Kungene inyosi. Inyosi. Hayibo. Wenzani? Abantu bani? Eh? Ngikulethela something special. Ngikulethela something special, ama-flower awuwajwayelanga awu. Khathela la ma-flower akho, vele bengawadinganga.